Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving into a new series on the channel. If you saw my channel update video for February 2022, you'd have seen where I mentioned I had a laundry list of series that I wanted to dive into this month, and me not really thinking ahead and realizing that, okay, February is the shortest month. I don't have quite as much time as I do other months to get all of these series crammed in. So what I've been doing this week is just diving into like the first episode of all of these series so I can be a man of my word. And then I'll continue on into the series probably sometime in March. But yeah, so right now we're going to dive into 3 Will Be Free, which I remember reacting to the trailer a couple months ago and just being very, very excited. I don't remember what I saw in the trailer because it's been a little while, but I just remember being very excited and bumping this high up on my list because I just got very excited. So I'm excited to relive the excitement that I had and hopefully just remember, we're just going to see. We're going to dive in. We're just going to see what this is all about. รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ Okay, so I don't know what that says. Okay, we running. We got midriff. Okay. Oh, we got gunshots. We running with midriff and gunshots. Okay. And bone structure. Hello. Hello. Christ Jesus. Yes, I'm intrigued again. Oh, we got midriff again. Okay, so clearly this guy loves him some midriff. And he's got the midriff to show off, so if you got it, flaunt it. Hell, oh, I just started going through the, oh, my baby pod. Yes, you're in this too. Yes, I just started going through the Pete Cow cuts of Kiss Me Again because I'm gonna dive into Dark Blue Kiss. So I'm just getting to introduce myself to Tay. And Joss, I feel like I've reblogged an abundance of things on him on the Twitter machine without knowing who he actually is, so it's nice to see him in person. Come on, fabulous. สวัสดีค่ะคุณวรรณิกาแหมไม่เจอกันตั้งนานนึกว่าลืมกันไปแล้วตั้งแต่แต่งงานไปแต่งงานแล้วรัดไม่ได้หรอฉันก็ต้องอยากมารำลึกความหลังบ้างสิโอ้ยแล้วเสียไม่ว่าเหรอคะภรรยาสาวสวยมาเที่ยวที่แบบนี้เขาก็ยุ่งเรื่องงานของเขาอ่ะฉันก็อยากใช้เงินไปกับอะไรที่ฉันพอใจบ้างแซ่บเหมือนเดิมเลย She said don't worry about him, it ain't none of his business. สวัสดีครับครับเจ๊มาคนต่อไปเดี๋ยววันนี้มีเด็กๆเซตเดิมต้อนรับเลยนะคะน้องคนนั้นที่เคยดูแลเราดีมากเลยนะ Come on, satin dress. Coming down this grand staircase like Cinderella. โต๊ะนี่ถูกจองเต็มทุกโต๊ะเลยแหมแต่แขก VIP ของคุณวามาทั้งทีชูก้าจัดที่พิเศษให้แน่นอนค่ะแล้วอยากให้ใครเข้ามายุ่งแถวนี้นะ Whatever you want ค่ะรับรองได้เลย So don't you let nobody come in my special area ลูกค้าเบอร์ 1อย่างคุณวาทั้งทีชูก้าจัดให้ค่ะอย่าให้เสียรู้ว่าฉันมาเที่ยวที่นี่เธอรู้ใช่ไหมว่าถ้าเรื่องนี้ถึงหูเสียร้านเธอจะโดนอะไรบ้าง That was the look of like, okay, girl, but why you gotta bring me in the middle of your nonsense, พร้อม okay? กันหรือยังจ๊ะข้างนอกคนโคตรแน่เลยทั้งผู้หญิงทั้งตุ๊ดคันกันจนจะถึงหลัก4ละผมพร้อมตั้งนานแล้วเนี่ยฟิกจนเห็นชัดหมดทุกส่วนนะเจ๊ทำมาปากดีแล้วไอ้นีโอมันอยู่ไหนเนี่ยมันมาหรือยังฉันฝากความหวังไว้กับมันนะ โอ้เจ๊โคตรลำเอียงเลยอะ
รักไม่เท่ากันนี่หว่า I love you all but she wants him ขายดีเท่ากับมันไหม่ล่ะ นี่มันอยู่ไหนเนี่ย ง่ายอะเจ๊ อินิโอมึงจะฟิตไปไหนจ้าให้คนอื่นเขาเกิดบ้างสิ ว่าผมเป็นเด็กใหม่อะเจ๊ฟิตหน่อย เจ๊จะได้รักไงครับ หยุดเลียเลยมึงเก็บปากมึงไว้เลยอย่างอื่นดีกว่า เลียนี่ Praise Jesus เจ๊หมายถึงเลีย ฉันหมายถึงว่าเก็บปากแกไว้เลยลูกค้า I mean I got a few โอ้ย things เรื่อง you นั้นไม่ต้องห่วงหรอกเจ๊ ผมเคยทำให้เจ๊ผิดหวังเลยเหรอครับ นี่คืนนี้มีแขกคนพิเศษ ฉันอยากให้แกเนี่ยรับรองเขาดี ใครอะครับ ๆ คุณวนิกาเมเสียธนา ลูกค้าเก่าที่เนี้ย วานิกา ที่เป็นดาราเก่าๆ สวยๆเอ็กๆเลยปะ วันนั้นแหละเขาแต่งงานแล้ว แต่ว่าเขายังคันมึงเขาก็เลยยังอยากเที่ยว และอีกอย่างนะกูรับรองเลยว่าคืนนี้เขาทิปหนักมาก คืนนึง So basically you trying to get me killed because this famous actress husband ain't doing what he need to be doing and now she coming out here to get her jollies มึงมีดีอะไรนะมึงก็งัดออกมาให้หมด whatever you want เจ๊ ต้องมีสิจ้าเป็นโกลเด้นโบยไปเร็ว Golden boy indeed He's like, okay, one more set. I gotta look extra good for her. I like this camera angle. Your love is like the ocean. I'm going in like deep, deep, deep. Hey, Daddy. Deep, deep. Don't question my devotion. I better lip sync to this. Steep, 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 Give me a steep, sexy lip Damn sync. girl, I need to taste you. Because you look so sweet, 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 sweet. Damn girl, I need to feel Sure. you. I don't know what in the the time magic mic is happening here, but I'm here for it. I would kill a man. I would shoot him dead. I would cut his throat. Then remove his head. Grab a body bag. Yes. Toss it in the trunk. Throw it in the river. Take you out to lunch. Nobody fucks with us, baby, baby, baby. She feels some type of, I'm right Don't there try with you. to take you from me cause you're mine, yeah. Don't try to take you from me cause you're mine, Better yeah. thrust Don't it try at me, to child. Ooh, say, ooh. Okay, who is singing right now? Because they're giving me my life too. Girl, same.สวัสดีครับคุณวานิกา เห็นพี่ชูก้าเรียกผมบอกว่าคุณวานิกาอยากเจอ มีอะไรหรือเปล่าครับ จะบอกว่าเต้นเก่งดีนะ ขอบคุณครับ แต่เมื่อกี้ก็มีพลาดเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามัวแต่มองอย่างอื่น มองอะไร แล้วนี่ยังไง จะนั่งเองหรือว่าให้พี่เชิญนั่ง ดื่มด้วยกันหน่อยได้ไหม แล้วนี่คุณวานิกามาคนเดียวเหรอครับ เบื่อ เหงา อยากหาเพื่อนกินเหล้า อยากหาเพื่อนคุยด้วย เธอทำให้พี่ได้ไหมล่ะ แค่ดื่มเหล้าแล้วก็แค่คุยกันครับ ก็ถ้าอยากได้มากกว่านั้นนะพี่ต้องจ่ายเท่าไหร่ Child. ผมจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ ก็ถ้าเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่ จบลงที่นี่ ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก Girl, I swear to God, if you get me killed because your husband ain't doing what he need to do, I'ma come back from the grave and haunt your ass. So I take it that it didn't end there. He was just too good at his
dancing that she couldn't let him go. พี่ทำบัตรมาให้เป็นชื่อของนีโอเองเลย อยากได้อะไรก็ซื้อได้เลยนะ พี่ว่าผมรับว่าไม่ได้หรอกพี่มันเกินไปอ่ะ You putting it down like แค่ that? นี้ You พี่ว่า got ก็ดู no แลผม credit ทุกอย่าง card? แล้วอะครับ What? นี่มันเรื่องเล็กน้อยมากเลยนะที่พี่จะทำให้คนที่ทำให้พี่มีความสุขได้อะ Does your husband have a wonder who this random person credit? Okay, I'm not even gonna ask none of my damn business. แล้วนี่พี่วากับเสียช่วงนี้ไม่มีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอครับ He's got gorgeous พี่ teeth. วาถึงมาหาผมบ่อยมากเลยช่วงนี้ เราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอว่า จะไม่พูดถึงคนอื่น I'm just trying not to get killed, lady. โอ้แค่เป็นห่วงนะอย่าดุสิ คนบางคนนะ ก็ให้ความสุขได้แต่ทางกาย แต่เรื่องทางใจเราต้องมาหากับคนอื่นไง ถ้างั้นผมสัญญานะว่าสักวันหนึ่งอะผมจะต้องเป็นให้ได้ทั้งสองอย่างเลย Girl, she already wealthy. She don't need that. โอเค ก่อนไหนมา พวกมึงแน่ใจนะว่าจัดการเรื่องนี้แล้วจะไม่มีใครสาวมาถึงกูได้ เรียบร้อยครับเสีย ผมให้ไอ้ต้าที่จัดการเรื่องนี้หลบไปอยู่ใต้สักพักละไว้ I เรื่องเทียบ recognize เท่า you ดี in the back. I recognize you. แล้วอย่าลืมจัดการเรื่องตำรวจด้วย ให้มันคิดว่าเป็นเรื่องอื่น ไม่ต้องห่วง Your ครับเสีย creepy friend from Tone ผม Home ให้เพื่อน from ผม the ที่ T. สอนอให้ข้อมูลนักข่าวไปแล้วว่าเป็นเรื่องชู้สาว ดีมาก แล้วช่วงนี้แกสองคนก็ระวังตัวไว้หน่อย อย่าเพิ่งไปมีปัญหากับใคร ครับเสีย ไปไหนมา เดี๋ยวนี้ออกจากบ้านทุกวันเลยนะ วาก็ออกไปช้อปปิ้งกับเพื่อนบ้างสิคะ บางทีผมกลับมาบ้านผมก็อยากเจอคุณบ้างนะ อยากจะหอม อยากจะกอดเมียตัวเองให้มันหายเหนื่อย I'm busy, ก girl. อดด้วย อ่ะ เนี่ย หอมด้วย กอดด้วย โอเคยัง ไอซิน แกจะไปไหน ไปหาเพื่อนครับป้าสวัสดีครับนะว่า อีจ้ะ กูบอกมึงกี่หนแล้ว ให้เรียกนะว่าแม่ เขาไม่ใช่น้ามึงแล้ว เขาก็เป็นแม่มึงเหมือนกันนะ I ช่าง mean, เถอะค่ะ เรียกอะไรก็ได้วาไม่ถือ แต่ผมถือ มันควรจะให้ความเคารพวาบ้าง I mean, แม่มันก็ตายไปตั้งนานแล้ว okay, but I'm not just gonna have some lady you เป็น married แม่มันเหมือนกันนะ replace my mama, เมื่อไหร่มึงจะไปเรียนยิงปืน especially when I'm a grown-ass adult at this กู point. บอกมึงแล้วใช่ไหมเป็นลูกกูมึงก็ต้องรู้จักป้องกันตัวเอง กูไม่อยากให้มึงโดนเหมือนแม่มึงนะ แม่เขาไม่ได้ตายเพราะยิงปืนไม่เป็น เขาตายเพราะป้าสร้างเรื่องไปทั่วมากกว่า เดี๋ยวว่าขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวกันดีกว่านะคะนะ จ้ะ กูบอกแล้วกูไม่อยากเรียกว่าแม่เพราะเขาไม่ใช่แม่กูมีคนเดียว คือแต่กูไม่ได้เกลียดเขากูอยู่กับเขาได้เว้ย เฮ้ย มึงอะคิดมาก ถ้ากู Hello, เป็นมึงอะ cutie. นะ กูฟาดเมียใหม่พ่องไปแล้ว โคตรจะเด็ด ความคิดมึงก็โคตรจะเลวเหมือนกัน เฮ้ย ไม่จริงเหรอวะ มึงไม่เห็นเหรอ ตอนเขาใส่ชุดว่ายน้ำลงปกอะโอ้โห สะบึ้มพึ่ม มึงลืมอะไรไปหรือเปล่ามันแม่เพื่อนด้วย เขาไม่ใช่แม่กู Girl, I just got done telling you she ain't my mama. เออ I don't hate her. I got nothing against her. She's just not my mama, so I'm not gonna call her my มึง mama. อะโชคดีแค่ไหนแล้วที่ได้เกิดเป็นลูกเสียธนา โคตรจะรวย ใครๆก็อิจฉา สาวๆอยากได้มึงเนี่ยตาย กูไม่อยากได้ไง ไม่อยากได้ ไม่อยากได้ผู้หญิง มึงอยากได้ผู้ชายเหรอฮะ มันเก๋ปะเนี่ย Maybe. ไอชิน มึงฟังกูนะ เดี๋ยวคืนนี้กูจะพาไปเปิดโลกใหม่ ร้านเนี้ยโคตรเจ๋ง สาวๆเนี่ยเด็ด Girl, I don't want none of บ them. ริการถึงใจพามึงไปถึงสวรรค์ชั้น 7 ได้แน่นอน มึงไปมึงก็ไปกันเลย กูไม่อยากไป มึงตายด้านจังวะฮะ ไม่ไปไม่ได้ ต้องไปกับกู I love these กู turning ไอ้ทัศ tables. น์มึง3 คนไปด้วยกัน มึงจะเสาซีกูทำไมเนี่ยก็กูบอกกูไม่อยากไปไง เอาเป็นว่ามึงต้องไป พวกกู2 คนไม่ทำมึงเสียคนหรอกนะ
เดี๋ยวพ่อมึงสั่งเก็บเอานี่มีชื่อเสียงด้านนี้อยู่ด้วยมึงต้องไปรีบกิน I'm glad we understand the dynamics. Okay, so this is the third part of our little trio. So, come on, fishnets. กูว่ามึงแต่งตัวแรงกว่าคนเต้นอย่างกูอีกนะมึงเป็นคนเชียร์แขกแต่งตัวซะแบบคืนนี้ขึ้นเวทีเลยปะล่ะแหมมึงกูแต่งตัวสวยมึงก็ด่ากูอีกกูเป็นคนเชียร์แขกกูต้องยั่วเหมือนกันปะอ๋อจ้ามึงมันยั่วจนแขกไม่มองพวกกูแล้วมองแต่มึงอะนี่สมมติถ้ามึงลงแข่งสนามกับพวกกูนะเดี๋ยวกูเขียนใบลาออกเลยตกงานเลยโอ้ยบ้านี่มึงกับกูก็สวยกันคนละแบบไงมึงก็สวยแบบแซ่บๆใช่ปะอ่ะกูก็สวยแบบหวานๆไง Exactly. ชอบมึง I'm a good girl. จ้า You can be the overt, seductress. I'm a good ชม girl. ก็ชมกันเองเนี่ยถามจริงๆเหรอวะทำไมไม่รับแขก I do like this curly sort of Betty Page. I'm assuming it's a wig. It might not be, but I'm assuming it's a wig. I like it. แหมมึงก็ดูหน้าแขกแต่ละคนดิคือกูเข้าใจนะว่ามีเงินแต่กูแบบไม่ลงว่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่เข้าใจเว้ยไม่เลือกแขกอะไม่ยากจนจ้าเอาเป็นว่ากูมีวิธีของกูก็แล้วกันกูปั่นหัวคนเก่งปั่นเก่งกูก็ปั่นเก่งนะไอ้เงินกูฝากด้วยได้ไหมคืนนี้เชียร์ให้กูสักแบบ2-3 คนเลยอย่างกูอะสีไหนชาติไหนไซส์ไหนเอาหมดไปก่อนนะ She said I'm an equal opportunity employer. เม็กซี่อาริกาโตเลิฟยูมึงจ้าชื่อจอกว่าไงแม่โอนเงินให้กูหรือยังเขามาทวงแล้วนะอายคนแถวนี้ถ้าอายแล้วทำไมตอนใช้ไม่คิดล่ะกูเป็นแม่มึงนะอุ้ยเดี๋ยวโอนให้ Okay. I approve of these shorts. Girl, you just leaving all kinds of evidence all over the damn place for when your husband pick up your phone. Lord. พี่อยากใช้เวลากับเธอมากกว่านี้ ถ้าผมพร้อมกว่านี้ผมก็อยากอยู่กับพี่ครับ It's a messy situation.ช่วงนี้มันก็ชิวๆนะเว้ยไม่ต้องไปไหนมาไหนเยอะคนแม่งเพิ่งตายเดี๋ยวพวกตำรวจแม่งก็เพ่งเสียได้พี่แล้วก็ใจเย็นๆด้วยไม่ใช่คนขับรถปาดหน้ามึงไปยิงเขาไหม เวลาหมาวิ่งปาดหน้ารถมึงไปยิงเขาไหมก็ไม่แน่พี่ หมายไม่เว้นแล้วก็อย่าลืมเอาเงินให้ยายด้วยนะใช่พี่พี่อ่ะช่วงนี้เป็นไงหายศพเลยรวยแล้วใช่ไหมกูว่ากูจะเลิกแล้วว่ะ
พี่ ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า เปล่ากูอยากไปทำอะไรอย่างอื่นบ้างแล้วตอนนี้กูก็เก็บเงินได้เยอะแล้วด้วย แล้วผมอะพี่ ทำไมวะ You'll be ผม fine. ตามพี่ไปด้วยได้ปะ ไอ้เหี้ยมึงก็ไปตามทางมึงเองดิวะ โหพี่ผมอยู่กับพี่มาตั้งกี่ปีอะพี่สั่งให้ผมทำอะไรผมก็ท สัตว์กูไม่ใช่พ่อมึงนะเว้ย ำทีนี้พี่บอกเสียยัง ยังวะเดี๋ยวหาจังหวะบอกแกกูว่างานนี้จะเป็นงานสุดท้ายละกูว่าแกน่าจะเข้าใจนะเพราะกูก็มีชีวิตของกูเองบ้างเดี๋ยวกูไปหาแม่ก่อนฮัลโหล I hope you get to have that life and that it doesn't end some other type of way because you tried to leave the business. You seem like a nice enough guy. เฮ้ย จะไปหาพี่แมนต้องเปลี่ยนเสื้อด้วยเหรอพี่ ทำไมวะ Hello. กูจะดูหล่อบ้างไม่ได้เหรอ แค่นี้พี่ก็หล่อเกินมือปืนแล้วพี่ I mean, don't you want to change your pants too? Asking for a friend. พี่กับพี่แมนนี่ยังไงวะ I might be the friend. ก็ไม่ไงแค่เป็นคนที่กูอยากอยู่ด้วยตอนเนี้ยกูเบื่อละอยากจะอยู่กับคนที่กูรักบ้าง That's มึง fair. อ่ะว่างๆลองหาใครสักคนดูบ้าง จะได้เลิกติดกู เร็วๆรีบไปเสิร์ฟ2 โต๊ะแล้วเลยทำไมวันนี้ช้าขนาดนี้เนี่ย เพราะขับดีวันนี้แม่อยู่คนเดียว คนเดียวก็ต้องทำให้ได้ดิ นี่พี่ก็เคยทำมาหมดแล้วนะเว้ย ทั้งเสิร์ฟทั้งเบอร์เกอร์ทั้งคิดตังค์อะแค่นี้อย่าบ่นได้ปะไม่งั้นนี่หาคนอื่นเร็วกว่านี้มาทำก็ได้นะเว้ย เอ้าไปสิไปเสิร์ฟเร็ว ค่ะ ได้แล้วค่ะ ขออนุญาตเสิร์ฟค่ะ ไม่นานจังวะ เชือดคอวัวมา ขอโทษด้วยค่ะคุณลูกค้า พอดีวันนี้ร้านเราคนเยอะอะค่ะ เดี๋ยวถามจริงไม่อายเหรอ อายอะไรคะ ก็อายที่หน้าไม่ให้ แต่เสือกเป็นกระเทยไง ทานเบอร์เกอร์ให้อร่อยนะคะ Ass. อ้าว จะมาทำไมไม่บอกก่อน ก็พอดีผ่านมาแถวเนี้ยไอ้เต๋อมันหิวข้าวก็เลยแวะมากินก่อน ไปทำอะไรกันมาหรือเปล่าเนี่ย ก็ทำงานเก็บตังค์ให้เสีย เมื่อไหร่จะเลิกทำงานกับเสียธนาสักทีอะอย่าคิดว่าไม่รู้นะ ว่าไปทำอะไรกันมา เลิกใช้ชีวิตเสี่ยงๆสักทีเถอะ แม่ กูบอกแล้วไงว่างานนี้จะเป็นงานสุดท้ายแล้วอะเดี๋ยวกูกับมึงก็จะไปเปิดร้านใหม่แล้วไงตอนนี้กูเก็บตังค์ได้เยอะแล้ว ทนหน่อยดิ ให้มันจริงอย่างที่มึงพูดเถอะ เชี่ยมึงดูดิ สายเหลืองว่ะ สงสัยนัดการไปขุดทองที่คลองเตยว่ะคลองเตย Y'all are trying to get killed. กินอะไรเปล่า เมื่อกี้พวกมึงพูดว่าอะไรนะ อ๋อ บอกเพื่อนผมว่าใส่เสื้อสีเหลืองสวยดี เพื่อนเขาแค่ชมมาพี่ ว่าเสื้อผมอะสีเหลืองมันขึ้น มีปัญหาหรือเปล่า ใจเย็นๆแต่มีเรื่องกันในร้านเลย เราไม่อยากมีปัญหา Yeah. Just wait till they go outside. หัวกระเทยนึกว่าจะแน่ สายเหลืองแรงลาง เฮ้ยพร Oh, okay. ทำไมเหลืองพอใจมึงไหมหรือมึงจะเอาสีแดงด้วยมึงเอาไหมแต่เอาจากเลือดมึงนะเว้ย ผล พอแล้วผลพอแล้ว บอกว่าอย่ามีเรื่องไง ทำไมมึงไม่ปกป้องตัวเองบ้างวะ ฮะ ปล่อยก็ดูถูกแบบเนี้ยชอบเหรอแม่ง Child.
Like, I understand both sides of the argument here, because, like, ต้องเรียกพี่ก็ได้ แล้วอยากให้เรียก she ว่า doesn't want to get in trouble at work, customer's always right, blah, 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 all that customer service bullshit. If you've worked customer service, you know. But at the same time, like, there's a certain point where, like, customers are just flat out rude and they need to be told about themselves and they need to be dealt with. So if she, as the person being accosted, is not going to be the person to deal with them, I feel like the boss or someone should stand up for her because you hired her, you know the situation, so. เฮ้ยระวังอนุถนอมหน่อยนะเว้ย But yes, they deserved a little bit more than just some mustard and a head slam, as far as I'm ผม concerned. มาอยากได้รถนี้มาตั้งนานแล้ว ผมตามตื้อพี่มาตั้งหลายปี พี่ไม่ยอมขายให้ผมสักที ถ้ากูไม่เสียบอลนะเว้ย กูไม่มีวันขายให้มึงหรอก เช็คข้างหลังหน่อยนะ ตามบาย Child, those jeans are fitting โอ้โห nice. เชี่ยอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย เปิดท้ายขายของมะเนี่ย ไม่ใช่เว้ยกูเอารถไปให้เขาเช่าถ่ายละครเขาก็เลยฝากพ็อปเอาไว้ก่อน เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยที่ทำคนท้องนี่หว่า เฮ้ยมึงอย่าไปเล่นไม่ใช่ของกู รอลูกได้ไม่มีปัญหา เบาๆเบาๆยิ่งกว่าเมีย ดีลนะพี่100,000เจ๊ปะ 100,000เหี้ยเลยกวนตีนกูแล้ว150,000เว้ย100,000มึงเอาไปแต่เครื่อง Okay, girl. Child. What can I do for you tonight sir If I can pick one, I will pick you. Oh, I'm not on the menu, but thank you. No I'm a manager but on the stage they are pretty you can pick one maybe next time okay Up to you. So who you gonna pick Kitty or Rayford Kitty come here enjoy She knows what she's doing. Mister Yep. I think you dropped your wallet Oh, thank you so much. Thank you, man. โอ้ย It's like, mind your เป็นใคร business. วะมาเสือกอะไรกูเนี่ย เป็นพลเมืองดีไง ไม่อยากให้เสียชื่อเสียงประเทศ พ่อทำงานทททอยากเป็นพลเมืองดี ขายตัวไม่มีใครว่าหรอกนะเว้ย Child, you want to talk? แล้วมึงเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาสอนกู รู้นี้กูน่าจะปล่อยไปซะ แล้วค่อยแจ้งตำรวจ Out here being this rich lady's sugar baby mistress. You ain't got no room to talk, sir. มีเรื่องอะไรกันวะ พี่ก็ดูมันดิ คนก็ทำงานอยู่ดีๆอ่ะ เสือกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ขโมยกระเป๋าตังค์ลูกค้าเนี่ยนะเรียกทำงาน ใครขโมย ไม่ได้ขโมยเลยพี่ ยืนเชียร์แขกอยู่ตรงนั้นอ่ะ ผมเห็นอยู่พี่ เฮ้ยนีโอ นี่หมิว ผู้ช่วยผู้จัดการร้าน นี่นีโอ รุ่นน้องพี่เองอ่ะ มันเป็นแดนเซอร์อยู่ที่จีมเว็บใกล้ๆเราเนี่ยแหละ อ๋อ ไอ้บาร์ที่ผู้ชายเขาขายตัวเป็นกะหรี่อะเหรอพี่ โถมันจะมีหน้ามาสอนคนอื่นอีก ตัวเองก็ขายตัวแลกตังค์ เฮ้ย มึงปากมาขนาดนี้เนี่ยนะ เป็นหน้าเป็นตาของร้าน เฮ้ย พอนีโอ มึงกลับไปก่อนปะเดี๋ยวค่อยมาเอารถวันหลัง Child, y'all gonna have a fiery, passionate something else going on. I can ทำงาน feel มา it. แยกไป Lord. She always got these scandalous dresses. ให้พี่รอครึ่งชั่วโมงเนี่ย ขอโทษครับพี่วา พอดีติดธุระตรงบาร์ใกล้ๆตรงนี้เองครับ บาร์กับโก้นะ ไปเที่ยวหรือไปทำธุระเอาดี ไปธุระจริงๆ ไม่ได้ไปเที่ยว พอดีผมติดต่อซื้อรถไว้กับเพื่อนนะครับ มันเป็นดีเจอยู่ที่นั่น ๆ อยากได้รถทำไมไม่บอกเดี๋ยวพี่ซื้อให้ ไม่เอาดิพี่วา ให้ผมได้ช่วยเหลือตัวเองบ้างสิ ผมมันไม่อยากพึ่งพี่วาทุกอย่างนะ ผมรู้นะครับว่าเราสองคนเริ่มต้นกันยังไง แต่ผมไม่อยากให้พี่วาคิดว่าผมเอาเงินพี่อย่างเดียว ถ้ามีโอกาสจริงๆผมก็อยากดูแลพี่วาบ้างนะครับ I mean, it's nice, I guess. But I already got mixed feelings about dibbling and dabbling with other people's partners and relationships and all that kind of stuff. Child. มึงชอบคนไหนมึงเลือก
เลือกเลยคืนนี้กูเลี้ยงเองไม่เอาอ่ะบอกไม่เอาได้ไงมันพี่แล้วไม่เลือกไงวะ สวัสดีครับเสียไม่มานานเลยนะครับ เฮ้ยพี่เสียอะไรกันผมยังวัยรุ่นอยู่เลยงั้นเรียกน้องเจมก็ได้ดีพี่ผมพาเพื่อนมาด้วยกะพามาเปิดโลกใหม่ซะหน่อยพอมีน้องมาแนะนำแล้วพี่โอ้เยอะเลยนักศึกษาเพียบสนใจไหม No, I've said it like 17 times today already. I'm not interested. แล้วแต่เลยเลือกแบบไหนไอชินมึงชอบแบบไหนวะ Everybody wants this damn manager, and she like, I'm not on the fucking menus, y'all. คนนั้นอ่ะ เฮ้ย มึงชอบมวยเหรอวะ ตาถึงนี่หว่า คนนั้นไม่ได้ว่ะน้อง ทำไมครับ มันไม่ได้รับแขกอ่ะมันเป็นเด็กเชียร์แขกเฮ้ยพี่เพื่อนผมอยากได้ Yes, but she's not on the menu. ใช้เงินเท่าไหร่เหรอถ้างั้นน้องก็ลองไปคุยกับมันเองแล้วกัน แต่พี่เตือนไว้ก่อนนะ วันเนี้ยของแม่งแรงว่ะ He's like, look, I'm not gonna get involved in this. Y'all can go over there and make fools out of yourselves. And if y'all get cursed at and hit, then I'm don't say I didn't warn you. จริงเหรอเท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่อะไร เพื่อนพี่สนใจน้องอ่ะ น้องคิดเท่าไหร่เหรอ โทษนะ เป็นคนเชียร์แขก ไม่รับแขก เฮ้ย เชียร์แขกก็รับแขกได้ But I don't. พี่มีเงินนะ นี่พูดไม่รู้เรื่องหรือไง อีพวกเด็กบ้านรวยพวกเนี้ย คิดว่าผู้หญิงเขาซื้อได้ด้วยเงินเหรอ 20,000 She like, 25,000 So let me see it first. เพื่อนคนไหนอะ คนที่นั่งอยู่บนโต๊ะใส่แว่น Girl, I ain't mad at you. I got bills to pay too. ก็หล่อดีนะ ขอเป็น 30,000ก็แล้วกัน ดูท่าทางแล้ว น่าจะทำอะไรไม่เป็นอะน่าจะเหนื่อยหน่อย เคี่ยวจังนะเราอะ ของซื้อของขาย ไว้ใจใครไม่ได้หรอก She said, I'm just a hostess, but you know what? I'm a hostess who got bills to pay, so let's go. All you other dancers better watch the fuck out. I'm gonna steal your jobs. I hate the chunky heel on this boot, though. Now, I'm not saying she needs to be in a stiletto, although I love me a good stiletto personally. But I hate the chunky, like, construction worker material the boot's made out of. Like, I would have preferred to come to, even if it's a thick heel, I just prefer it come to more of a point than just like a giant ass wedge. But that's just me being picky drag queen.ไปอาบน้ำก่อนไหมพี่ ต้องเรียกพี่ก็ได้ แล้วอยากให้เรียกว่าอะไรอ่ะ ป๋า ป๋าขา แบบนี้หรอ เรียกชินก็ได้ เราชื่อชิน เธอชื่ออะไรอ่ะ แล้วอยากให้ชื่ออะไรอ่ะ แนนซี่ คิตตี้ หรือว่าวิเวียน อยากเรียกอะไรอะคะ She's like, girl, I'm not here to make friends. ชื่อหมิวทางนี้อะไร ชิน เวอร์จินเหรอ ไม่ต้องเกรงก็ได้ ทำ
ตัวสบายๆเอางี้ดีกว่าถอดเสื้อผ้าแล้วก็ไปอาบน้ำสิเดี๋ยวหมิวจัดการให้ Yes, take your clothes off, baby. จะให้หมิวช่วยถอด Oh, my poor sweet boy. He not ready for all of this. He didn't want none of this. He didn't want his first time to be like this. ไม่ผมถอดเองก็ได้ Christ Jesus. Yes, I'm looking at it too, girl. Ass, Lord. Oh, the wallet. She's looking at the wallet. Okay, that makes sense too, I guess. ถามจริงพี่ใครจูบใครปะเนี่ย เคย Oh, my poor nervous baby. ถ้าไม่เป็นก็บอกนะจะได้สอน I don't want it to be this way for him. I don't want his first time to be like this. ถ้าเคยก็ลองดิ Like if she wasn't being paid and like this was just a romantic engagement between the two of them, fine. But like, he too sweet. He deserves like a magical first time. Sunshine and rainbows and roses and candy and fireworks and all that. นิโอรักพี่ไหม Girl. รักสิครับ งั้นเราไปอยู่ด้วยกันนะ Girl, where? You still married? Girl, you still married? She trying to... Child. แคนนอนมินิโฟโต้ปรินเตอร์มินิไซส์พกไว้ปริ้นฟินเวอร์ Well, that's handy. Were these printed on the mini photo printer? ผมเห็นคุณวานิกาเนี่ยเขามาที่บาร์ประมาณ 3-4 เดือนแล้วครับ เท่าที่รู้เนี่ยเจชูก้าเป็นคนจัดการทุกอย่างให้ครับ ขอบใจมากนะ ต่อจากนี้เดี๋ยวฉันจัดการเอง ขอบคุณครับเสีย ผมขอลากลับก่อนนะครับ Girl, sung like a ส่ง canary. น้องมันหน่อยสิ Oh, okay. So much for that payment. Ass, though. Hello. I mean, he's dead, so it's พว unfortunate. กแมงสาบ But เฮี้ยๆก็ ass. ต้องตายให้หมด ไม่งั้นแม่งก็สาวมาถึงกูได้ ไอ้พวกในเต๋อ เดี๋ยวมึงไปจัดการฆ่าไอ้ชู้แมงดานั่นซะ ที่มันบังอาจมายุ่งกับของของกู I mean, maybe you should talk to ส่วน your อี wife. วาตัวดี มึงพามันกลับมาบ้าน ถ้ามันจะตาย มันต้องตายด้วยน้ำมือกู Oh, okay, never mind. I guess we don't talk around here. Oh, praise Jesus. There's an awful lot of towel happening in this episode, and I am here for it. Praise Jesus. นิโอรักพี่ไหม รักสิครับ อยู่กับพี่แล้วผมสบายใจที่สุดนะ งั้นเราไปอยู่ด้วยกันนะ อยู่ด้วยกัน Girl, I don't know how well that ที่ไหน plan's ก็ได้ gonna go over. หนีไปอยู่ด้วยกันเมืองนอกก็ได้ ไปเมืองนอกเลยเหรอครับ มันไม่เร็วไปเหรอพี่ ไม่เร็วแล้วนิโอ พี่ต้องทนหลบๆซ่อนๆอย่างนี้อีกนานแค่ไหน Say it's not going too fast because my husband's catching on with the quickness. หรือว่านิโอก็ไม่ได้รักพี่เหมือนกัน ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพี่ ผม
ผมรักพี่วามากเลยนะครับ It's like, look, you want to get away from your husband, that's fine. You get away from your husband, but stop trying to drag me along and twist my head talking about you don't love me, so you're not gonna come with me. เสี่ยวก็คงไม่ปล่อยเราง่ายๆหรอก Child. นีโอลำพังเงินที่พี่มีก็พอให้เราอยู่อย่างสบายไปทั้งชีวิตแล้วนะ ส่วนเรื่องเสียพี่มีวิธีทำให้เสียเขาปล่อยมือจากเรา What is it? You gonna let me know what's on it? ก่อนเร็วเจ๋วนะวงนี้เจ๋วนะมันยังฟังได้อยู่ไหมครับได้ครับได้อยู่ผมลองฟังได้ไหมได้ครับมาเปิดให้บางแก้วนะครับอ่ะ I better come through cassette player. ไม่มีดีนะได้แค่รู้จักและเธอก็มองข้ามไปทำทุกอย่างเพื่อเธอให้เธอพอเท่าไหร่ครับ80แล้วกันครับแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เธอรักแป๊บนึงไงครับนะครับผมจะลืมเอาตังค์มาพี่อย่าทำอะไรฉันเลยฉันไม่รู้จริงๆว่าสองคนนั้นอยู่ไหนก็แปลกดีนะไอ้แมนลูกน้องมึงบอกว่ามึงรู้ไงก็ไปถามมันสิมาเสือกถามอะไรฉันอ่ะคงถามไม่ได้แล้วตอนนี้แม่งเสือกตายไปแล้วไงสองคนนั้นอยู่ที่โรงแรมใกล้ๆบาร์นี่แหละ So much for not มึง knowing พูดจริง stuff. ใช่ไหมพูดจริงๆฉันเป็นคนจัดการได้สองคนมันเองถ้าเกิดว่ากูไปแล้วไม่เจอมึงรู้ใช่ไหมมึงจะเจอกับอะไรกูไม่อยากมึงฆ่ากระเทยเดี๋ยวที่มึงตอแหลจริงอ่ะค่อยกลับมาฆ่าแม่งSee that, like I said at the very beginning of the episode, when Miss V came up in the club and was like, "Okay, but don't let my husband know this." She had this look on her face, like, "Don't get me involved." This the reason why she had that look on her face. นี่วันนี้ควบ2ไหมล่ะผมว่าจะติดใจพี่อีกคนหนึ่งอ่ะแต่ว่า I just want my wallet. ขึ้นหน่อยแล้วกันนะเหนื่อยเป็นเหมือนกันคือผมทำเก่าตังตกไว้เมื่อวานนะนิวพอเห็นบ้างไหมไม่เห็นนะไปทำตกไว้ที่ไหนหรือเปล่าตอนแก้ผ้าก็ไม่เห็นนะเห็นแต่แค่อุ้ยมองตามือแกล้งน้อง I mean, I'm sure it was lovely, but also. จะร้องไห้แล้วว่าขอบคุณมากนะครับ See, he's such a sweet boy. But I was gonna say, it's like, I know this seems to be her thing, stealing wallets and whatnot, and I'm like, that's all well and good if this is your hustle and you're gonna take their money and whatnot, but you can at least leave them with their wallet, like their ID and their credit cards and whatnot. Take whatever cash. Like, I'm not condoning stealing people's money or nothing, but like, ลูกแฟนหรือเปล่าเปล่า at least this way people aren't caught like, oh, I need to buy something and I don't have my credit card, or oh, I don't have my ID. แล้วนี่มาคนเดียวเหรอให้นั่งเป็นเพื่อนไหมคิดตังค์ปะล่ะก็ถ้าจะให้ก็ไม่ติดนะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเยอะเมื่อไหร่ก็ค่อยไล่ออกไปก็แล้วกันยังไงก็เอาเรื่องที่พี่บอกไปคิดด้วยนะ เราจะได้อยู่ด้วยกัน
ขอเวลาผมอีกนิดนึงนะ คิดเร็วๆนะ Girl, you ain't got that much time to think. สวัสดีครับคุณวา พล เต๋อ ตกใจอะไรเหรอครับทำอะไรอยู่เหรอครับ 'Cause y'all kicked in the fucking door. ขอโทษนะฮะที่ผมมารบกวน แกเป็นลูกน้อง ไม่มีสิทธิ์มาถาม ผิดแล้วครับ ผมเป็นลูกน้องเสียธนา ไม่ใช่คุณวา ผมฟังแต่คำสั่งเสียเท่านั้น แกจะเอาเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันโอนให้เลย แค่กลับไปบอกเสียว่ามาแล้วไม่เจอฉัน คือ ผมว่าผมไม่รับเงินจากผู้หญิงสัมสอนจะดีกว่านะครับ She's like, you are not gonna, คนที่จะจัดการ you are not gonna desecrate my name ต้องรอ like วันหนัก this. วันนี้เป็น100 เท่าแน่ แต่ตอนนี้แมงดาคุณวาเนี่ย เต๋อ เต๋อ อย่านะ ฉันห้าม นี่ออก เต๋อ หยุดเล่นได้แล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยนี่ออกหนีไป เก็บเงียบ พี่โอหนีไป Yes, girl, like, why would you bring a silencer if you weren't gonna put it on and use it? นี่โอ I was saying, Nia, you had like adequate time to kick him in the balls, hit him in the kneecaps, all kinds of stuff. Now you want to start fighting back? The whole time he's in there putting this fucking silencer on, you had all this time to do him in. So this is where we picked up, or where we started off. ฮัลโหลพี่บอส ผมต้องใช้รถพี่ ตอนนี้เลย I mean, y'all aren't that far apart. I feel like if he wanted to catch you, he could catch you. And if he wanted to shoot you, he could have shot you by now. Sorry, the Michelin Man hands coming out of nowhere caught me off guard. I hope you got the keys. And see, I feel like as far away as he was to make that shot, as close as he was chasing behind him, he easily could have shot him in the back when they were chasing and running. เชียเต๋อ มึงเสร็จตรงนู้นแล้วใช่ไหม กูเจอแม่งแล้ว มันอยู่ตรงบาร์โกโก้ใกล้โรงแรมเนี่ย มึงรีบมาเจอกูที่นี่ Girl, what are you looking for? I swear, you are awful at this whole hide and escaping thing. You just sit here and spend 10 hours just looking around the fucking club. 10 hours hiding behind the same old wall, stopping to make a phone call. I'm like, girl, you are running for your fucking life. Multitask. Look around while you're running. Call while you're running. Like, girl.
I know he's just doing his job, and right now his job is to hunt our 3 protagonists and whatnot, but I hope he gets a happy ending. I like this bodyguard. นิโอไปไหนอะ Okay, how do you guys know each other? เกิดอะไรขึ้นอะ คุณทิน He's like, oh, you ain't gonna need me in the kidneys. Oh. Like, fine, I'm not gonna shoot you, I'll just strangle your ass. He's like, shit, girl, what you doing? Ooh. He's like, girl, don't make me break your arm. I don't need your daddy coming after me now, but your daddy sent me on a mission. He's scrappy. I like him. Like, again, I know he's attacking our protagonist right now, but I like him. Please don't kill him. Please don't be dead. I like you. Please stop moving, dude. Please don't be dead. And please don't drop the gun. Last we need is you leaving evidence behind for the police to collect. Shin's like, I can just go home. I'm not involved in any of this. I'll try. Sorry, preview next week. Sorry, I don't want to see previews. Child, y'all, Lord. Okay, this was a very action-packed first episode of a series. We had gunfights, we had regular fights, we had, I don't know, though. I guess we didn't really have, well, maybe I was gonna say we didn't have gay love, but I guess we had lots of LGBTQ plus representation. Like, they kept referring to them as ladyboys, which I don't know if that's terminology they're using, referring to them as, like, if they're supposed to be drag queens, which they didn't seem like they were trying to do drag, or if they're supposed to be like transgendered women, like they're living their lives as women, or if they're like gender fluid, where yes, maybe they were born male, but they like to dress in a more feminine type of way, but they still identify as, you know, someone, like, I'm not sure what representation exactly they're representing, but that existed there. And then there was that, you know, coupling with the waitress and the one bodyguard, who I love, who I'm really hoping is not dead. I'm really hoping because I enjoy him. Like, I get that he's doing a job, and, you know, this is his job, working for the boss, but
like, he's made it very clear this episode that this was his last job, and he's gonna stop working, and he's gonna move with his girlfriend. They're all gonna open up their own restaurant or whatever it is, and they're just gonna be happy. And I'm like, yes, I love this. I love this for you. I want this for you. So I'm hoping he's not dead, because I like him. He's cute and he's scrappy, and he just seems like, yes, he may have killed a lot of people, but he seems like he's a nice guy outside of his profession. So, like, he's not dead. Yeah, but just lots, Lord, lots of I don't even know where to start, because there's just so many things happening in this episode. Like I said, there's lots of LGBTQ plus representation as far as the ladyboys, as they term them, went. Which I love to see. And I feel like that's a common thing that I've seen in a number of Thai series that I've been reacting to recently. So I love the inclusion. I love, the inclusion, the representation. There was also very, very open inclusion of the sex work trade. And it seemed, I'm assuming it's legal. At least in this world, I'm assuming it's legal. I don't know what the laws are in all places in the world, but I'm assuming here it's legal. I may have mentioned it here before. If I haven't, I know I've had conversations about it before. Like, sex work and all that kind of stuff, it doesn't bother me. I don't care. It's not my personal preferred profession. Like, it's not something that I want to get into, but I also don't want to be in customer service. So, like, but I don't judge people. I don't see anything wrong with it, as long as it's of your own free will. It's consensual. It's not like slavery or sex trafficking or anything like that. Like, if it's consenting adults, we're exchanging money for whatever we're doing, fine, whatever. Live your best life and do whatever you got to do, make your money and all that kind of stuff. So I appreciate having that representation here, because it's, at least it seemed, from what we saw in this episode, from what I saw in this episode, it all seemed like that was the case, where it wasn't like, oh, hey, I've just got this harem of girls that are under my thumb, and I'm this controlling pimp and whatnot. It seems like, no, everybody here is working of their own free accord, and they're making their money and whatnot, and it's just all legitimate business, consensual, whatnot. So just I like having not this sort of like damning look or this damning eye on the sex work trade. Yeah, so again, representation matters. But yeah, then if we get into the actual characters themselves, I knew from the second Miss V walked up in this club talking about, don't tell my husband where I am because you know what's going to happen, that some shenanigans was going to go down. Well, that paired with the fact that I saw the homeboy with the midriff running from the gunshot in the very first, like, 30 seconds of the episode, clued me into what was going on. So I'm like, okay, clearly this plan went awry in some way, shape, or form. So she came about bringing her trouble because her lonely ass wasn't getting nothing from her husband besides money, and she wanted something else. Her husband wasn't doing the job that he needed to do, so she went and seeked it elsewhere, and just causing all kinds of trouble and shenanigans. I'm like, girl, don't. And then she requested him specifically. She's like, yes, I want the boy who used to take care of me because he used to do me good. I'm like, don't bring these shenanigans to me. Don't get me involved in all this nonsense you got going on. And she's like, yes, as long as it stops right here, then, we'll be fine. And then, 3 months later, I guess it didn't stop there. So he's all in love, and like, yes, he wants to work hard and, take care of her, this, that, and the other. It's nothing that we haven't seen a million times over. And nothing that I haven't said a million times over as far as, cheating and all that kind of stuff. Like, I'm not here for it. So, like, me, if I were her, like, I know it's not as easy to just say, okay, yeah, I'm just going to get a divorce from this clearly, mob leader guy, whatever, and, live my best life. Obviously, that's not the easy solution. But I still wouldn't try. The last thing I'm going to do is try and step outside the marriage and, keep it a secret. Seems like the worst option of the two. And then for, what's his name?
I'm terrible at remembering names. The only ones whose name I remember right now is Shin, my cute little baby, which I'll get into in a minute. I don't know. Joss's character. Like, for me, last thing I'm trying to do, because it seems like far too messy a situation, is creep into somebody else's marriage. Like, it's one thing if they have an open relationship or an open marriage and everybody involved is in on the understanding of what's happening, but I don't want to have to take part in someone else's infidelity undercover, because it's just too messy of a situation, and especially if you start getting feelings mixed up in it's too damn messy. So like, I just wouldn't have jumped into it to begin with, but I get it. It was his job to satisfy the client, whatever. But there's a certain point where it stopped being his job and it started being his hobby, and it's like, okay, that's when things needed to pull the plug on that. But clearly, it's a little too late for saying any of that kind of nonsense. Yeah, so in the end that ended up getting her killed, which I don't know how. I guess the husband or the dad's not really gonna care too much. I know he said if she was gonna die, he wanted to be the one to kill her, so I don't know that he would be upset. So I mean, he might be a little upset that the bodyguard killed her instead of him, but like, I don't know. But we're pinning it on boyfriend guy now at this point, so whatever. Which again, I hope that the blonde bodyguard is not dead. I really like him. Then we also had the introduction to Shin. We only had a little introduction to him, really. Like, we got that he's the son of the mob leader guy. He seems very kind of reserved in a sense. He's got his friends. Obviously, this is his stepmama, who's now deceased. And he sees her as nothing but a stepmama. He doesn't hate her, which, again, I like that inclusion. It's not I like that they made sure to clarify that it's not a strained relationship. Like, he's not resentful towards her. Like, he's just like, she's not my mom. Like, I have my mom, and she passed. This lady's not my mom. She's my stepmom, and we're not on that level where I'm gonna call her mom. Like, we're just not on that closeness level. But I like that they make the clarification that it's not a matter of me feeling resentful or hateful towards her. It's just like, she's not my mama. But yeah, he's very kind of soft spoken, but he has this innocence about him. He seems very, very another character that I just want to hug. I want to hug and protect. And I mean, y'all got pretty much how I felt about him from the whole sexy time scene. Like, I didn't want that to be his first time. He seems like such a sweet boy, and I want his first time to be this magical experience. I feel like he deserves this magical experience, not just to, get it, just to throw it away because somebody got paid to diddle with his diddle. I'm like, I mean, I'm sure it was fantastic. I'm sure he had a great time. Whatever. But like, he just seems like such a sweet boy. And you could even see that she started to feel that too when he came back for the wallet, because she was doing her normal flirtatious coy thing, whatever, and he wasn't there for it. He's like, I just want my wallet. I just want my wallet so I can go back buy this cassette tape. That's all. I don't have any ulterior motives. I'm not some like rich stuck-up jerk who's trying to buy women and whatnot. I didn't want to come to the club in the first place. I just want to go buy this cassette tape. Sweet boy. So, you could see her kind of recognize that sweet boy energy in him at that particular point. It's like, sweet boy, you just want to hug him. You want to take care of him. So he's getting wrapped up in this whole shenanigans. Honestly, I feel like he didn't even need to get wrapped up into it. Like, even though, yes, he got trapped into the bathroom with the guy, and then his conscience kicked in and he started pulling the bodyguard off of him. Like, even then, bodyguard shot and potentially dead. Fingers crossed that he's not. But, bodyguard shot on the ground and we're all running out the door, whatever. He could have just, like, went the other way. He didn't have to go with them. Because, like, what's Daddy gonna do? Daddy gonna kill him?
no, daddy probably gonna be upset at him, like, oh, how could you do so? If daddy finds out, because if the bodyguard is actually dead, which I'm hoping he's not, but if he is, who's gonna tell? Who gonna tell that I was there? Nobody's gonna know that I was there. And then the bodyguard's not dead and, you know, says whatever. It's like, you know, daddy's just gonna be upset, like, oh, I can't believe you. Maybe, you know, slap something, whatever. But, like, you know, go to your room. I'm so done with you. Oh, I'm so upset, blah, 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 blah. Like, they seem to have not a very amazing father-son relationship. So it wouldn't be anything new. But yeah, he didn't need to run off with them. He very easily could have just gone on his merry way, gone home, and just back to normal life. So I feel like his choice to run off with them is an intentional one. I mean, the title of this series is 3 Will Be Free, so obviously they're trying to be free of something, whether he's trying to be free of his father or his father's control or whatever. Like, they're all seeking some sense of freedom in some way, shape, or form. Yeah, so he's my little sweet boy, my sweet little cinnamon roll. And yeah, like, it's interesting. There's just a lot that happened. The 3 separate storylines that all just kind of converged into one at this one point. So now, moving forward, it's, I don't even know. But I'm intrigued. I'm still just as intrigued as I was before. And I thoroughly enjoyed the episode. Yes, so I'm excited to see more of what comes. Yeah, so those are my general thoughts. I know there's a lot that I'm skipping over and glossing over, but like I said, there's just so much that happened in the episode that it's hard for my brain to wrap around everything and recap it right now. So I'll watch it again. If there's anything I missed, I'll start at, you know, top of episode 2's reaction with things that I missed. But yeah, hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments and I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love you. And before you guys go, a shout out to my amazing patrons. I can't begin to express how thankful I am for your support. And if you guys would like to join us over on Patreon, the link is down in the description. I love you guys.